Nyob zoo na, tam sim no kuv yuav los hais txog ib tug website hais tias nws dag xwb tsis tau nyiaj raws li hais no na. Tus website no nws yog ib tug website uas sawv daws coob leej ntau tus qee thaum kuj paub thiab kuj pom, ib txhia lawv kuj link dua los lawm. Tus website no nws dag xwb link tsis tau nyiaj na. Coob leej ntau tus muab coj los loos hais tias tau nyiaj. Thaum ntej nws hais tias kom koj ntsia kom tau li 500 dollar thiab koj nrhiav kom tau phooj ywg li 30 leej tus phooj ywg los nrog koj saib, ces koj yuav thom tau koj qhov nyiaj uas koj saib nws cov neem cov clip video hauv no. Tab sis thaum koj nrhiav tau neem, koj nrhiav tau neeg coj los nrog koj saib neem ua ke lawm thiab koj nrhiav tau neeg los nrog koj link lawm, khaub li nws hais lawm thiab koj tau cov nyiaj li nws hais lawm, koj kuj tseem thom tsis tau koj qhov nyiaj na. Thaum ntawd ces nws yuav kom koj uas them li 15 dollar rov qab rau nws, ces nws mam li xa koj qhov nyiaj rau koj. Tsis tag li ntawd los nws tseem yuav hais tias kom koj tos li 30 hnub ham 60 hnub. Vim tias tus website no nws ntsia nws tus xeeb ceem los yog tus, nws cov kod nws vas no los ces txhais tau tias dag xwb na. Thaum koj tos txog koj them 15 dollar mus ces nws yuav hais tias kom koj tos txog 30 hnub. Thaum koj tos txog 30 hnub ces nws yuav kom koj tos 60 hnub na. Thaum koj tos 60 hnub ces npam thim nws kuj yuav kom koj tos 120 hnub na. Ces nws dag koj lawm xwb na, phuab kom nws tau phum puab nyuj xwb na tus website no. Hais rau coob leej ntau tus uas kom saib los cia li tsum, ho cov tsis tau saib los txhob los ze tus website no. Nws yog qhov zoo vim tias nws dag xwb. Yus mus saib ntau ces lawv yuav tau phum puab nyuj xwb na. Kuv kuj pom ib txhia neeg lawv kuj link tau ntau kawg los thom tsis tau na. Yog li ntawd peb yuav, kuv coj nej mus nkag mus saib tias kuv twb link tau li cas, ua cas kuv ho los hais li no, vim tias kuv twb link tau raws li nws hais lawm na. Tam sim no ces peb nkag kiag los rau hauv kuv tus npas ntxiv no na, kuv tus npas ntxiv ces tus no na, kuv twb link tau li 543 dollar, thiab kuv cov cov neeg uas lawv, kuv cov phooj ywg kuv rub los nrog kuv saib ua ke twb yog 32 leej lawm, twb tau raws li khaj maim tag nrho li na. Tab sis tseem thom tsis tau tau na tus website no na. Ua li puag ta kuv nyuam qhuav hais tag nrho ntawd thaum yus tau raws li nws hais lawm ces nws ho pauv zaj tshiab lawm na. Ces cov uas tsis tau los link los txhob los link lawm, txhob los kov tus website no lawm, vim tias kov mus los tus tau phum puab nyuj tsis yog yus yog tus kov na, tus tsim tus website no los nws yog tus tau phum puab nyuj na. Vim tias tus tsim tus website no los nws dag xwb, dag phuab kom nws tau phum puab nyuj xwb ces txhob mus saib kom nws tau phum puab nyuj na. Tam sim no kuv coj nej peb mus sim mus thom na, peb yuav mus thom seb thom puas tau li uas nws hais na, 543 dollar, thiab cov neeg 32 leej, thiab tau khab nen los tsaj ntawm 32 leej no yog 5760 ka nen lawm na. Ces tam sim no kuv coj nej peb mus saib ua ke hais tias thom yog yus thom nkag qhov twg, kuv thom nkag PayPal na. Peb mus nyem rau qhov thom no ces nws yuav los tom no ces vim tias kuv muaj PayPal ces kuv yuav thom nkag PayPal. Kuv yuav pem rau nej na, tias kom nej saib hais tias nws ua hais li cas no. Tam sim no nws hais tias nws hais tias kuv xam maj thom kuv qhov nyiaj no tau lawm na, ces yuav xwb to, peb nyem qhov tias nyem to pais no na, xwb to no. Los rau qhov nab no ces nws muaj ma ham rau nab no na. Los txog qhov no ces nws yuav hais tias koj tus npas ntxiv nws tsis raug lawm, tsis raug, nws tseem tsis tau nus nyaj no na, ces kom koj tos pas mas li 30 hnub ham 60 hnub na, ho yog koj xav dab tsi kom tau sai ces koj ua li dab tsi koj xav kom tau sai li 3 ham 5 nas this no ces kom koj mus rau hauv qab qhov tias lub tuaj kas khoob ham no na. Koj mus rau qhov no ces koj nyem kiag mus rau qhov no ces nws yuav kom koj them 15 dollar os, kom koj mus tom koj tus Bitcoin na. Koj mus tom koj tus Bitcoin ces koj xa koj qhov nyiaj tom Bitcoin mus rau lawv tus Bitcoin, ces lawv tus Bitcoin ces tus la hab ces nws nyob rau hauv no thiab. Ces qhov no ces yog qhov nws dag na, nws ntxias koj nyiaj thaam ob na. Thaum koj xa kiag nyiaj mus rau nws ces nws yuav tsis xa nyiaj koj qhov nyiaj rau koj. 15 dollar ib xees taws lawm na, ntau lawm tsis tsawg lawm. Ces yog los txog qhov no na, los txog qhov no ces nws yuav kom koj them 10 dollar, yog 15 dollar no, nws hais zaum no 15 tab sis hauv no yog koj cais 10 dollar xwb kuj tau na. Hauv no nws hais 10 dollar, thaum koj nyem rau qhov tias koj cais 10 dollar no ces nws nyem kiag rau qhov tias 10 dollar qhov no ces nws yuav nkag mus rau ib qhab ntos ntxiv na, vim tias kuv yuav tsis them vim tias kuv paub tias nws dag xwb, kuv twb sim mus lawm. Ces yuav tsum kom koj them nyiaj ces thiaj nkag mus tau thiab no ces kuv tsis kam them. Coob leej ntau tus nws puav leej los txog qhov no tag nrho xwb ces lub app no, lub tus website no ces nws dag xwb na, tsis tau nyiaj na. Tus website no nws dag xwb tsis tau nyiaj li hais na. Txhob los kov na, xiam ves las xwb. Ces kuv yuav qhia nej li no thiab xwb. Ua tsaug ntau, yog tias nej twb los nkag los saib kuv qhov clip video no ces pab kov like, kov share, kov tiv tam rau kuv thiab na, phwj kom kuv muaj qhov tshiab tshiab los qhov clip tshiab tshiab los yog nws hais txog ib thim kav nrhiav nyiaj, nws tus website los yog nws lub app ces nej thiaj li tham rau kuv na, nej thiaj li paub rau kuv. Ua tsaug ntau na.